Hello friend, Common Public Platform aji bi apni khan logote ahishe. To ami aji to letu COVID free hospital la kotha bi apni khan logote ahibole kobole ahishe. To aji to ami Olive Hospital te ahishe. Hoile bi Common Public Platform Next Naga etu public laga issue khali corona aru vaccine karne kotha bishi ulaise. Etu aji ekta detail apni khan ke kobole mon ase. To etu ki thakise koile tu ami khan referral te check up loi thakise kidney karne. Hoile bi tate eku outcome nathaki kena ami khan ke loi kena 1.5 month etu kidney specialist bi tate referral hospital te bi nai, aru 1.5 month ami khan ke loi kena treatment lobole dise, aru corona check kura time te free thakise, corona thaka nai. Aru dusra tu etu ase ki ami khan takhan moikhan logote koise aru 10 tarik te operation kuri dibo. Etu pra hi 10 tarik te ahibi koise, ami khan date 8 te corona test kurise. To aru second time corona test kura time te ami khan ke corona positive banai dise. To Common Public Platform tu patient loi kena patient ekbar ahibo. Common Public Platform tu etu patient ke loi kena referral te check up kuri thakise, kidney laga mudut kuri thakise de Common Public Platform tu. To etu ke 10 tarik te to letu second time check kura time te letu corona positive ase koi dise, aru tai ke ek mahina pache te ahibi koi kena tai tu ifale chinta kuri kena pipe tu bukhi thakise, aru ek mahina pache te ahibi koile tu tai tu muribole thakise, aru kidney tu letu open surgery kuri kena phelai dibo ena koise. Hoile bi ami khan ketia ahi kena Olive te consult kurise, Olive doctor te ami khan doctor khan logote consult kuri kena tai ke 4 din majote te kidney tu clear kuri dise. Aru etia tak aji etu patient ke ghorot hospital, referral hospital te loi jabole laga kotha thakise. Hoile bi ami khan yate Olive Hospital pra etu patient ke operation kuri kena success kuribo parise. Tai khan pra bi Common Public Platform aru etu patient ke bishi help kurise. Aji last din treatment ase. To Common Public Platform kobole mon thaka tu etu ase ki ekbar apni khan logote kobole mon thaka tu etu ami khan tu corona free ase, corona tu check tu kura nai ami khan ke, hoile bi ami khan corona negative result loi kena yate ahise Civil Hospital pra. Kila mani tai khan date 8 te result check kuri kena date 10 te ami khan ke positive banai dise. To Common Public Platform yate kobole mon thaka tu ki tu positive banai de, ki tu negative banai de, aru ami khan ke loi kena bishi outcome nathaki kena ami khan bishi khorcha kuri kena 45,000 above ami khan khorcha kurise. Aru yate last te tu ami khan Olive te ahi kena etu patient ke treatment bhal kuribo parise. Ami against kuri thaka tu etu referral khan kile kidney specialist nathakile bi general surgery pra etu patient ke bishi deri under treatment te rakhi dise. Aru kidney remove kuri dibo koise, hoile bi Olive te tu etu remove na kuri kena keyhole pra kuri dise. Aru etu patient ke corona nohoile bi corona banai dia pra referral pra Common Public Platform etu against kuri ase. Public sob ke janibole dibole mon ase. Common Public Platform la channel te ajikali corona against la bishi jai thakibo. Etu bi ekbar apni khan morom pra mola channel te notun thakile subscribe kuri dibi, mola video bi share kuri dibi. Kila mani mola patient te bi corona nohoile bi corona ase koi di kena ami khan ke iman mental torture kuri dise. Aru ek mahina pache te ahibo koile tu aji date 12 te jabole la kotha thakise. Hoile bi etu noha age te ami khan tu ja mahina date 14 te Olive te hi kidney operation success kurise. Tai khan ek mahina corona positive hoise, ek mahina pache te ahibi koise. Patient tu eku symptom thaka nai. Ami khan Civil te negative result loi kena aru Olive te admit kuri kena patient tu success hoise aru yate kidney specialist ase yate aru bhal pra public ke treat kuri thaki ase Olive Hospital tu. Etu Common Public Platform ke help kuri dia karne, patient ke help kuri dia karne, once again Common Public Platform pra moi Max Naga pra Olive Hospital khan ke bi dhanyabad di ase. Aru mola channel te moi koa nishina ajikali tu corona laga aru vaccine against kura la video ahi thakibole ase. Morom pra share kuri dibi aru subscribe kuri dibi koi kena apni khan ke janai di ase. Thank you so much. Olivos bottle ase de sabi. To Olive Hospital olop dekhai dibo aru moi bishi Olive Hospital khan ke bi moi bishi dhanyabad di ase. Etia to etia bi SOP tu maintain kuri ase, mask loi kena manu khan aha ja kuri ase aru etu bishi para ami khan etia patient attendant khan aru patient khan aha ja kura olop dekhabo paribo aru sabi etu eneka ase. To once again ami kobole mon thaka tu etu ami khan kile ami khan ke corona positive banai diye, kile public ke misa misi corona positive banai ase aru vaccination la pressure di ase. Ami common public platform itu channel te para tak corona laga aru vaccination la video loi kena apni khan ke dekhai thakibo koi kena ami aji Zero Ground public logote jabole ase interview lobole hoile bi poila Olive Hospital ke dhanyabad di kena etu olop dekhai di ase. Yate kidney specialist ase, ahi kena etu para hi kidney khan treatment kuri loile bhal koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you so much. Next, to yate ase reception te manu khan etu bi ase. To etu Olive Hospital ase, apni khan ke ekbar dekhai dibole laga na. Olive Hospital emergency room etu ase de.